Aphrangsi kardom dei ho, Khelan Production YouTube channel kelang arat do-an aphan. Nelimen Thare Arje Terang. Pini abangke nanglitum aphan isi hirjir nangpari ponji pu, ahirjir abang Samuel le. Lasi labangso ahirjir kabonda pon lake, mane non non nelitum mane hala Facebook along korjang aphan mane theklok te kelang abang mane ining dok meme. Lasi labangso ahirjir bonda lo, mane hala itum ining doklo pulote mane hala alang photo chipost lo pulote like, comment pidundun mati dei. Lasi la love react pidun, lahai khai ni abang dei abang. Non labangso ahirjir nanglitum aphan parjui pu abangke. Lo tangte ahirjir ari pon tangte ahirjir abangke neli phone pensi, phone alongsi tok jo. Lasi ahirjir abang hano neli porhi pa hir ponpo. Ahirjir amen abang pulo, mumpen pulo, Samimet Elet. Si hir pon nang dei ho. Samimet Elet. Sami nang ta melet let, raje keme nang do-et. Nang theklok pen nening nang doklet. Sita nangdung kevang hedet si, nening alam nang chethan hedet. Ajo mekso jang thekthedet, lasi Facebook along nang sumbi tanglemdet. Nang sumbi along love react nang pilemdet, sita nangke chechinnedet. Neke ahoksi love react nang pilemdet. Lasi Samimet Elet, nangphan panongsi Facebook, WhatsApp along ketok Samimet Elet pu status bilemdet. Sita nangke habadu ke kaprek aphansi baba soso pu status bithulet. Thare neke single thulet. Jo lapu-an si angton iklo, lasi arju mesen pusita, arju nodak pusita, Khelan Production YouTube channel along nanglitum kelang, nang kelangdun apot choro lo, lapen YouTube aphan la-ansi aphrang ponji aphan nanglitum share iktha, lapen like iktha, lapen subscribe iktha, lapu-an si kangton iklo, kardom.